Yang, ka mano malam minggu isuak? Ka mano ancak pai main? Ha? Bilo lah den cuti? Ha, iyo. Den gaduahnyo, haha. Dre. Apo? Ang sibuk sa video call mah. Tu baa, iri ah. Yo, ang video call. Den sia den hubungi, dak ado den hubungi lah. Ang Jones tio. Terangkanlah, terangkanlah. Triple kill. Enemy double kill. Cak sakik lu. Aduh, aduh, aduh. Vi, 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 urang ma Vi ah, pagal bana. Eh, dak. Ijan. Ah, sanang bana. Oh, dah. Kato-kato busuak yang acok dikecek laki-laki. Abang partamo kali modeko di adiak se nyo. Abang chat di adiak surang se nyo, di nan lain gai. Abang ndak bisa iduik tanpa adiak yo. Abang janji dak ka manduto adiak doh. Mati se lah adiak. Sado bang lakukan untuak adiak mah. Jan picayo lo lai. Sayang, abang lah ngantuak ah. Abang lalok yo. Oi, lamo lai ko. Yo, yo, main lai. Nangkik, nangkik, nangkik. Ah, main nangkik. Apo yang main, Bre? Bre tu, Bre. Alah, ya. Dia pakai speed boost, speed boost, speed boost. Dia pakai. Dah. Adik. Tak kosong dah. Adik, adik, adik. Adik. Siap. Adik. Dik, dokos tadi. Yo. Dek. Udah. Ado udah untuak rokok satang tu, Dek? Udah, udah. Mabuk dah? Itulah dia. Udah. Tarik kini. Udah. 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 Dek. Atu. Ado rokok lai? Ciek tingga lai, nah. Anak ambiak sajo, ambiak sajo lah. Eh, jan lah, jan lah. Ambiak sajo lah. Eh, jan lah, jan lah. Ambiak sajo lah. Eh, jan lah. Ado kecil lah. Ado. Halo, Fuji. Halo, Jibi, manga nelpon-nelpon? Aku samba sadang tajarang, nah. Eh, lah, lah, lah. Masak samba barang gokil, nah. Ah, aku ni ngecek sesuatu, ah. Kamu ni ndak jadi pacar aku? Ndak, ah. Iyolah, maaf mangaduah. Itu sajo. Hah? Ande tanyo gekek, emang kamu ndak suko samo aku doh, gituan gekek. Ah, jadi, jadi, ade. Ah, emangnyo ndak suko kamu ka aku doh? Indak lah. Pamain ndak si aku, Bang. Aku lah mainan doh. Kalau badiko caronyo, mati se lah aku lai. Eh, jan lo lah mati dulu, Jibi. Jadi aku ndak bisa iduik tanpa kamu doh. Serius tuh? Ya indak sih. Eh, bro, lu udah sholat? Deh, iyo, bisuak den sumbayang, yo, den sadang damam, mendingan istirahat, yo, bisuak den sumbayang, tenang tu. Ya elah, bro, mending lu sholat, gih. Sholat, tobat. Iyo, iyo, bisuak den tobat. Yo lah, cegak den. Tobat den bisuak leh. Yo. Bro, gue ada punya cerita pendek yang serem. Mau denger? Ah, dahulu ada seorang pemuda yang ingin tidur dan ia berkata, "Aku akan tobat besok." Setelah itu, dia tidur. Dan gak bangun lagi. Selamanya. Kita nggak tahu yang akan terjadi ke depannya, bro. Daripada lu menyesal. Jadilah. Den sumbayang lah. Nah, gitu dong. Kau Maha Pencipta, maafkan hamba.